Ë buŋ kënë, wään thɛɛr tɔ̈ paan Sudan yen, tɔ̈ kɔc paan Sudan, ku na ye yïn raan tɔ̈ Sudan, wala raan tɔ̈ tënou, të duɔ̈n tɔ̈ yïn around the world kënë. Ku yïn raan lɔ kanitha wek ket wään diɛt ke Jiëëŋ. Kë diɛt Jiëëŋ aye ke dhil ŋic wään ake cak kek raan ëbën. Ye diɛt kɔ̈k cï ke geet ke bɔ̈ thoŋ English yic, ku diɛt kɔ̈k aa diɛt ke cï ke ca Jiëëŋ ëbën, Jiëëŋ tɔ̈ këdäŋ, paan cɔl Sudan ëbën, ku Jiëëŋ kënë ëbën, ë Jiëëŋ lɔ kanitha de, ku kanitha da, ku diɛt ayek jɔl waar thoŋ wun thɛɛr yïn rɔt piŋ wën kɔc ke lɔŋduɔ̈n tɔ̈ yïn, cï man aye Jiëëŋ Bor, ke yïn piŋ diɛt ke cï ke geet yï thoŋ Bor, ago rɔt aŋic ket nɔŋ yïn. Yïn tɛ̈n kɔc tɔ̈ lɔŋ Barkadhal, wala kɔc tɔ̈ lɔŋ Apadang tëtï, ka dhil piŋ Jiëëŋ lɔŋden. Ku buŋ kënë kööl kënë, jam yen ë biäk lɔŋ Jiëëŋ wun thɛɛr cɔl Jiëëŋ Bor, wala cɔl Jiëëŋ Jɔŋlei adäŋ, nɔŋ kɔc ŋic yen. Yeah. Ke kööl kënë, ke diɛt käk kɔc ke looi yen, kanitha töŋ ŋicku, ke yen tɔ̈ wään lɔŋ Bor, kanitha cɔl Episcopal Church of South Sudan, of Episcopal Church of Sudan, yen cï jɔ, can wo cï jɔ, mɛn ɛn wo cï jɔ independent, mɛn ka lëu buk ŋot ke cɔl ku Episcopal Church of South Sudan. Ku akutnhom looi yen, akutnhom ye cɔl Jɔu Liec. Acïn raan wo tɔ̈ tën ke raan Episcopal Church, ku wo cie kɔc ke Jɔu Liec mɛn tɔ̈ wo tën, wo cï jam ke we nɔŋ ŋic raan töŋ Jɔu Liec. Ke kɔc bï raan ŋic baden, na tïŋ wo jam tïŋ wo cie kɔc ke Jɔu Liec. Yeah, ku acïn raan wo cie buŋ kënë gɔ̈t. Ë buk lɛ̈k wek, ke wääc ke we kɔc ke lɔ kanitha, ku yak piŋ diɛt ke, ku yak ket diɛt ke duɔ̈ɔ̈r, ke buk lɛ̈k wek kë tɔ̈ we buŋ kënë yic, na raan kënë buŋ kënë kɔn yök, cän buŋ kënë agät ë 2013. Wo bï jam ë däŋ kɔ̈k thii cï röt waar ë buŋ kënë yic. Ya, cï man wään ŋic wek wään thɛɛr, wo däŋ buŋ däŋ ë däŋ bï bak nyuɔ̈th ë buŋ kënë, ë buŋ kënë acak dhil ŋic däŋ kala däŋ cï bɛ töl ë kɔ̈u. Aca ŋic na bï kɔc wek bï gäi ë buŋ ë cï bɛ bɛ̈n ya däŋ. Cï man, yak dhil ŋic that buŋ kënë acie buŋ tɔ̈, acie buŋ cak kɔn tïŋ, ku yen tɛ̈n de däŋ akën kɔn tïŋ buŋ tɔ̈ gɔlë. Kë jɔ bɛ wuɔ̈c ke yen ë mäth. Ë buŋ kënë, ë buŋ ŋic wään tɔ̈ wo paan Sudan, dhaman wään tɔ̈ tɔŋ yic. Ke wo cï nïïm kän wun thɛɛr ye wo ke bɔ̈ ye wo ke wuɔ̈l. Ke yï riɛl wään, cän buk bɔ̈ buk ke wuɔ̈l. Cän kɔc aa ke tɔ̈ röt ke. Kek ye ku looi wään ë wo bï raan, cän bï raan bï bɔ̈ yök, cän bɔ̈ ada, ku acïn tën luui yen, ke buk bɔ̈ bï ke gɔ̈t kɔc cin. Ke buŋ kënë abï thɔn bï nyuɔ̈th yic wek, bäk tïŋ buŋ jiɛɛm wok kë. Ye, thaban yen kë bï wo jam tën kënë yen buŋ jïdën kënë. Ë täŋ piɛth alë ba cɔl ë täŋ piɛth në nɔŋ kɔc wään cie gɔ̈t, ku në kɔc man cï bɛ̈n bï kënë täŋ piɛth cït kan. Ë thaŋ ɣɔn tɔ̈ wok ke wo cie wäl bɔ̈ kënë, kɔc acï bï a bɛ̈n biic, ku bï kɔc gɔ̈t në cin piɛth en, ku bï kë diɛt bɛ̈n bï ke gät piny në bɔ̈ thii cï ke yök yic. Thaban yen raan cï buŋ kënë gɔ̈t, ë raan cï këpiɛth looi, ku kënë adɛ̈t abï wo jam thïn. Raan cït kënë ye kë cït ŋu bï, ye lɛc cït ŋu na de ke yïn yen, ku yak tïŋ ye këpiɛth nɔ na de ke juëk yen thaŋ dɛ̈t, can ago wo kony aya. Yïn bä thiëëc tëde, kë ye tïŋ ɣɔn thɛɛr gɛ̈t kɔc käk buŋ kënë, ye tïŋ ye wɛ̈t ŋu ye ke gɔ̈t ɣɔn thɛɛr ke cin? Kë ya tïŋ kë ye ke gɔ̈t ke cin, ë wɛ̈t dɛk buɔk, ku ya däŋ. Na liep wëu ke buɔk acï röt wuɔl. Cän kë ëbɛ̈n aya wëëth ënë ye looi. Ye wɛ̈t kɔɔr kɔc bï wɛ̈t Nhialic bï këdäŋ bï tɛɛr piny thok arëët, wala ye kɔc ke kɔɔr wëu, cän bï ke nɔŋ wëu bï ke yök wala bɔ̈ käk yiic? Ya tïŋ cän na ye lɔŋ kɔɔr wëu kënë, ke kɔɔr wëu bï ja dhiɛl aciɛɛn cän, acïkë bï ya ɣɔɔc wëu tɛ̈. Lakin ë tek piny wɛ̈t Nhialic yen kënë adë ke tiɛŋ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ke yen kërë looi kɔc, ku yen kë cï ke buɔk bï ya wuɔl ɣɔn arëët. Ɣɔn thɛɛr paan Jiëëŋ wo cï nïïm ke cɔl wɛ̈t Nhialic, ku na ɣɔn thɛɛr le wɛ̈t Nhialic le bɛ̈n, ke cï bɛ̈n bɛ̈n ke töŋ de käpiɛth cï kɔc ɣɔn thɛɛr cï piëëc, ku cï ya lɔ ɣän kɔ̈k ke piny däŋ, ku lek kë cï cɔl wɛ̈t Nhialic lek lɔ bɛ̈i. Yen acïn ëbɛ̈n tïŋ ɣɔn thɛɛr ke këdäŋ, ke cï nɔŋ diɛt cï ke bɛ̈n aca, ku kɔc ɣɔn thɛɛr diɛt ca ka cie kɔc ye ke dɔ̈ɔ̈m, kɔc cie kɔc ye ke yɔ̈ɔ̈k bï kë diɛt ca. Ë miɛt piɔ̈u raan, ku ye raan tïŋ ke kɔɔr ben Nhialic ben ë kɛ̈ɛ̈r nɔm, ya, yen acï kɔc diɛt bɛ̈n ala ca ɣɔn thɛɛr. Cän bä lueel kë cï bɛ̈n riɛl, ë bï wɛ̈t Nhialic cän bï tɛ̈k kɔc diɛn cï bɛ̈n riɛl ɣɔn thɛɛr rët, ku jɔ diɛt cï ke ca, bï ke lɔ bï yedï. Ku ka cïn ka yen ke wuɔl, ku yen cïn ye bɛ̈n tïŋ ɣɔn thɛɛr, ku cï kɔc ke kɔc ɣɔn thɛɛr bɔ̈ ka gɔ̈t, yen acï keek bɛ̈n lɔ thïn, Ku ye kë diɛt ye ke gɔ̈t ke cin, ku bï ke ya yiën kɔc wun thɛɛr cie gät, cïmën wok kën pïïr wun thɛɛr, ku cïmën kɔc wun thɛɛr cï bɛ deŋ wën amääth ake cie gät. Ku yen ë cïn diɛt bï na gɔ̈t ë kɔc cin, ku bï ke ya tɛ̈k kɔc, ago yek bɛ kɔc amääth, ku bï kɔc kuɛn thoŋ Jiëëŋ, ago nɔŋ diɛt ye kek lɔ ket kanitha. Ye ciët ke ariöp, ariöp yïndï, na de ke yen kɔc mɛn ɣɔn cï bɔ̈ ke gɔ̈t. Ana nɛŋ raan töŋ në kek tɔ̈, wala na nɛŋ kɔc diëëŋ ke kek tɔ̈? Kɔc alɔ kanitha ku ye raan dhil ŋɔ̈ɔ̈th ke, ka dɛ̈ŋ kööl ciëën aye raan dhil yööl, kë ye lɔ diëëk kanitha kënë, abï nɔŋ kë bï dhil yööth thïn. Ku kë bï dhil yöök thïn kënë, yen aye kɔc ya volunteer ɣɔn thɛɛr cam, kë kɔc bï këdäŋ aa looi abac ke cïn kë bï ke yöök thïn. Ku ke kɔc kakë, aŋoot këde nïïm alɛɛc arëët ke kɔc ɣɔn thɛɛr, kɔc kuɔny cän, adɛ̈ŋ kɔc kɔ̈k cï pïïr ɣɔn thɛɛr. Ku kɔc kɔ̈k kën pïïr, ku lon ɣɔn thɛɛr yek looi kënë lon kɔc kuɔny kɔc kɔ̈k kën pïïr. Ka kɔc kɔ̈k lëu ke dhuɔ̈k lɛɛc adɛ̈ŋ cï kɔc kɔ̈k cï diɛt caa adɛ̈ŋ cän acï wɛ̈t Nhialic tɔ̈u ke kuc acïk ben ŋoot ke tek through cän bï buɔɔk bï ke ya gɔ̈t, ku bï kɔc ke ya lɔ ket.